go̱rkɛ. But yɛn i̱ ti kɔn i̱ ciaŋ a kam detail i̱ naath. Ala gör naath mi ca wee gör kɛ naath. Gɔaa wee bia full name ni naath bia ka ŋuɔ̱nɛ. Amäni counties ti kɔn a dap kɛ naath thi̱n. So full name ni naath mi luɔ̱ni ɣöö jɛn a puɔ̱ny nan ca bi lar ciötdɛ kärɔa ba ciöt gua̱n ba ŋun. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ci ben cia lan a puɔ̱ny ciöt ni naath. Kä raan ciöt gua̱n raan amäni gua̱n dap kä yɛ thi̱n kän yɛn a ŋa̱c mäni wä kɛ dee dan ɛ jiɛc kɛ jɛ kän yɛn kɛ ŋun luɔ̱c nyɛ jɔw. Biaŋä ben ka̱m detail tin kɔn go̱r yɛn kɛ wä bia lat. Ruacdä min kualɛ go̱r a bi wä kä diɛɛl jɛ nɛn. Nɛy ti kɔn te kä Akobo West ni kä kua̱r ŋuɛ̈tni. Mäni youth tin kɔn cɔal kɛ rɔ̱diɛn intellectuals la gaat tin kɔn ci gɔ̱a̱r. Mäni diaal kɔn la caap ti ruac kɛ jɔw caap mi ti namɛ wɛɛk kä yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th a bäär ɛmɛ mɛ kui̱r kɛ naath ɛ. Ciɛ mɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lɛl di mɛ gaat di nääc di̱t ɛ kɛ li̱w jaarɛ i̱ dhɔaar kä Akobo West. Tɛkɛ ti go̱r ɣöö bä kulɛ tiɛm yɛ kɛ ruacnikun kɔn lat yɛn kä social media. Plan ni na nɛn kɛn yɛ. Kɔn i̱ diaal ti ruac kä social media ti. Ci nɛy ku piny ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ji̱ cieŋ li̱wɛ. La bäŋ nɛy raar kɛ lui̱k kɛ ɣöö kɔn go̱r nɛy ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi tɛkɛ mi cia kui̱ li̱eŋ. Kamä kumɛ kɔn cakɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö kɔn ci nɛy wä röl ɛ ti gööl. Cakɛ lään kɛ tin kɔn la yuɔ̱th kɛn ɛ ti tekɛ mi go̱r kɛ mi cam kɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä cakɛ ŋäcda cakɛ rep tɛkɛ tha̱a̱ŋ naath ti ci wä duel ɛ gɔ̱a̱ri. Mun ni ɣöö min jiäkä duel gɔ̱a̱rä. Duel gɔ̱rä nyuuth ɛn a ɣöö ɛ ɣöö gɔaa ɛ ɣöö bi raan ji̱ ɛ tëë gɔaa ɣɛ. Jɛ reason ruac kɛ nɛy kɛ yɛ. So jɔwä mɛ bä ruac kɛ cieŋ today kɛ tin kɔn in cia kuer kɛ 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 lia̱a̱n di̱t in go̱r kɛ ɣöö jɛn bi rɛ nyɔk kɛ ben bi gɛɛr lia̱a̱ wal jɔm kä yɛn in kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Bä message dɛ ba tok kɛ gaarä tin kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r bä kulɛ wä kä di̱t ti la dieth. Wal jɔm ɛ dan ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r nyin yɛn kɛ kumɛ. Kä kumɛ mëë danɛ bee cɛ ciɛ ci macdɛ kɛ li̱w ciɛ lia̱a̱ cɛ di̱t kä yiëë lɔ̱ŋ yɛn in kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Kɛ ɣöö mëë ci na jiɛɛn ro̱l ciɛnda ciɛnda ka̱n cuɔ̱ŋ ni bɛɛr in bo̱r nhial ɛ kɛn. Tɛɛkɛ mi go̱rkɛ ni jɛ ɣöö kumɛ mëë danɛ rɛɛt dhɔr ciɛnda ɛn ɣöö jɛn bɛ bä cuɔ̱p ciɛ bɛ bä la̱t. Ci na jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ bee kɛ kɛ. Ca jiäk kɛn ɛ la̱t kɛ ca la̱t ɛ kɛn ciek kɛ mëë cikɛ cop rɛy dhɔaar an dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ca mäni jɛn aŋuan ca kɛ nääk kɛn thok duël ciɛm bo̱o̱r da̱k kä ruaadɛ. Anɔmɔ thok duël wun yɛn nɛy ti kɔn cɔal ɛ Lɔw Tet te ko̱o̱r kɛ dey. Cikɛ lɛn i̱ ben bä tha̱a̱ŋ dho̱r yɛ kɔn ciek kä dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Mɔtɔt Payam kä dhɔr mi cɔal kɛ Uror County ca däk ciek kɛ däk ca däk ni Walgak. Cikɛ lɛn i̱ wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä Laŋken. Ci kɛn na wä nyɔk kɛ mi näk kɛn na thi̱n a ca kɛ rɛy raar amäni gaat jiɛcni män. Mäni mëë ci wä ku ben kä Akobo West. Mëë cikɛ ben kä Akobo West cu duɔ̱ɔ̱r cuɛ ku bɛ gɛt wath tɛ lɔ̱ŋ. Cua ku bɛ töl mäni ma thuri kɛn cua ku bɛ waŋ a kɛn amäni tiey. Cua ti jiäk ku lat a kɛn. Tin jiäkni kɛn alɔ̱ŋ diaal la̱t kä Akobo West. An yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn kulɛ ben ɛn täämɛ kä ruac. Ri̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn mëëdan. Duŋ mi ca raan jiäk ɛn kumɛ mëëdan ɛ bɛ cɛ dee päl dee rɛɛnä. Mun ni ɣöö yɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn kualɛ da̱a̱k ɛn täämɛ kɛ yɛn nɛy te ku te yɛn kui̱ kɛɛl. An täämɛ go̱o̱rɛ wä ba la̱r yɛ ciɛ tukdan ɛn ɛmɛ kɔn Jinubiɛn ɣöö banɛ rɔ nä. Wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci kumɛ cɛ cop. La tɛth thi̱n in gem ɛmɛ la na rɔ jɔl kɛ mi li̱w kɛ wi̱i̱ni diaal thilɛ wec kɛl. Kɛ wi̱i̱ ti kɛl kialɛ tin kɔn la kua̱rkiɛn la wa pri̱ny ni ma la kɛn ciɛ la kɛn kɔc lɔac ɛ kɛn kɔ jɛn go̱r kɛ jɛ bi caapkiɛn bikɛ nyuur mi cikɛ kɔn cuc mëëdan ca yɛ go̱r ba kä luɔc cuc yɛ. But wi̱i̱ tin diaal kɔn la kua̱rkiɛn ɛ tekɛ ti̱em lo̱cni la tuɔɔk wä la nakä naath. Kä nɛy ti la nakä cikɛ nɛy ti tɔt. La nakä ni thok duël in di̱t ni jɛn kä bum. Mi näk yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri ɛ kuäärä mi ben kä yɛ in future. A ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kä Jinub Sudan kɛ ɣöö yɛn a kɛn yɛn nɛy ti number one. Kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ buɔ̱m, kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ kuäär, kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ ŋuan. Ɛn nɔmɔ ca guic i̱di a ram mi guur yɛ cɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ population dun bɛ reduced kɛ dup diaal. A jɛ rieth ɔnɔnɔ kula ruac kɛ naath ɛ tämɛ kä social media kä la jiök kɛ yɛ bia piny mi cia la kayɛ nhial merɛ la guiyɛ kɛ tëkdun. La tiɛmɛ rɔɔdun ɛ ɣöö yɛn cɔal kɛ yɛ Nuääri bi raan kulɛ wä thok duëlɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi wä tiɛm ni Nuäär bia ŋäc gɔaa ɣöö Nuäär ciɛ ji̱n kä rɔɔdu mi ba cɔl Nuääri Nuäär. Ba Nuäär cɔl i̱ Nuäär kɛ gat guur mi te pek mi kɛ nyimuɔɔr mi te pek mi mi kuecɛ la wä dap ba cɔl i̱ Nuäär. Ɛn ɣöö cɔal kɛ yɛ Nuäär kɛ jɛ nɔmɔ bɛ yɛ kur wä lep duɔ̱ɔ̱p kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ni nyuak yɛn dɔ̱r kɛ kɛ. Mi wee ben thok duëël bɛ gɔaa puc ɛ wee ji̱n bi tekɛ nyimuɔɔr bi tekɛ dämuɔɔr bi dämuɔɔr dap kɛ gat kɛ ɣöö kuay tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ jiɛn dhɔrun bi wä ro̱l Nuäär. Ɛ jɛ reason nɔnɔ mɔ. Ɣän mi ruac kɛ ŋä kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ. Ciɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kä Akobo West. Tëëkɛ message mi cä liŋ ma naan kä kua̱r bɔŋni kä liŋ ci liɛŋ kä ŋä la nyandɔ. Ma la yɛn ruac kä social media la ŋa̱c ram mi tëë mi tëë ni jɛ. The same kä kɛn siasin diaal kɔn guɛy kɛ yɛ kɛn la ŋa̱c kɛ jɛ ɣɔn ɛ ti ti lat kɛn ŋuk kɛn. Ɣän bä ben kä puɔ̱ny kɔ cä bi lɛ no̱o̱ni ti diaal raar tin kɔn cia lat cä bi no̱o̱ni kä raar. Kɔ do̱n nɛn ci ruac kɛ yɛ ŋäc ram nɛn nɛn yɛ ŋäc jɛ liŋ jɛ. Min bä ruac thi̱n jɛ nɛn. Mi tëëkɛ gat mi jiö yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. Lɛ yɛ rɔ̱dun kä bia cieŋ kɛ ciaaŋdun. A gat mi gɔaa mi nhɔk tëëkdun cɛ lo̱ŋ ni yɛ. Mi tëëkɛ gat mi jiö yɛ lɛ yɛ rɔ̱dun. Cieŋ kɛ ciaaŋdun a gat mi gɔaa cɛ jɛn ram ɔ ciɛ gat mi nhɔk ni yɛ. Mi ni ɣöö ciakɛ dee pa̱a̱r kɛnɛ gat mi jiö yɛ tɛɛrɛ kuäärä. Gat mi jiö yɛ tɛɛrɛ kuäärä ɛ jɛn gat mi thum yɛ. Ɛ jɛn ram mi ci yɛ kɔal li̱th. Kɛ ɣöö kumɛ mi nan in jäl in täämɛ ɛ kumɛ te gaat kɔn tekɛ rɛydiɛn. Ciɛ min ca la̱w kä wa̱a̱dɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kä gaat tin diaal kɔn ti thi̱n kɛ gaat kɔn kɔn lɔw. Ɛ jɛn kulɛ ruac kɛ nɛy diaal kɔn ɛ ŋäc lɔcdiɛn ɣöö jɛn nɛmɛ ɛ plan wurɛ jäŋɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ population bɛ reduced. An mi wä wä cop kä kä mi ciek ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn lɔw kä rɔɔdan. Kɛ ɣöö lɔaa mi wä thok mac dee wä riet lɔaa ba rɔ tim thil mɛ ba duɔth rɛy tɛkädiɛn. A jɛn ruac kɛ naath kä jiök kɛ naath wä mi dee tier rɛydɛ. Ɣän mi cɛ ku cop kä kä dhɔaar mi cɔal kä Akobo West today yɛn dieth diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ ŋän nyandɔ ca ŋä dap kä Akobo West. Ma ruac ɛmɛn te mɛ rɛ jam duŋ mi thilɛ gua̱a̱th mi ca ŋä dap thi̱n cä gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ thi̱n ca dee cop. Raan ni cieendu kä riet ɛmɛ la lat dee jɛn ciaŋ. Jɛn kua̱l la lat dee politician kɔn ɣöö gua̱a̱th nyuuridu ji̱ raan mi cietdä. Cäŋ ni ɛn gua̱a̱n ti thi̱n dee ji̱ dhɔl thi̱n. An ciɛ kac kä dee tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn te kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kä jäl kɛɛl kɛ riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn. Yuɔ̱th kɛn ni kɛ ko te lia̱a̱ te dee diɛn ko nhɔk kɛn ɛ bi na li̱w. Ciɛ ɣöö luɔ̱thkɛ kɛ dhɔl luɔ̱thkɛ ni ci ji̱ ram ɔ ma nɛn ŋa ma tämɛ te cäŋ ɔ. Luɔ̱thkɛ ni ram mi ciek kɛ ŋän nyandɛ wä lar jɛ ma ɣöö cieŋ ɛmɔ dhɔra. Ca nɛy bi ŋa̱r ŋa̱r kä ca dieth kɔ ca kɛ bi näk kä ca jiɛn kɔ ca kɛ bi jɔk kɛ ɣöö munda. Kɛ ɣöö kɔ bä kulɛ wä kä South Sudan wa kä South Sudan kɛ ɣöö yaŋä dap kä Walgak. Ciɛ jɛn. Ruac nɛn ɛ lar ɛ yɛ jɛn nɛn. Yɛn mi cia luny cieŋ Walgak ɛ pan nam kä ji̱kɛ. Ɛn ɣöö i̱ jɛn ɛ headquarter mi la duŋ payam duŋ Walgak. Duŋ sub county la duŋ Walgak ɛ la Akobo County. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ payam mi la pan nɔam ni kä ji̱kɛ. Ciɛ jɛn mëë ca kulɛ matdɛ kɛn ji̱ röm ɛ diaal kɔn ɛ te te raar. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jak kä gua̱a̱rdun mi di̱t ni jɛn ni ro̱o̱l jɔa jɔa. Amäni yɛn nɛy tin kɔn ɛ kual cɔl ɛ ji̱ mac da̱a̱n diɔ̱k. Cɛ luni ɣöö kä pan nɔam ni tëë kɔn ciek kɛ gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tëë ca gua̱nikiɛn dap thi̱n mɔ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ nɛy ti kɔn in te thi̱n te gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tekɛ rɛydɛ kɛnɛ gaat cieŋ nyäl ti te gua̱ndɔɔŋnikiɛn cikɛ lät thi̱n kɛ pa duey. Cikɛ lät thi̱n kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ci lät thi̱n mäni nyaŋ kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ gaal liɛ. Cikɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ lony. Kɛ pa nɔam ni kun yɛn nɛy ti diaal ɛ ti jɛn ɛ kualɛ janɛ jɛ kɔ bɛ la headquarter dun yɛn nɛy ti kɔn ɛ te raar. Ba ti diaal ba kä dul thi̱n ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ sub county kä Akobo County. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn a payam dun yɛn nɛy ti diaal kɔn te raar. Mi bä ku la̱r yɛ jɛn ɛn. Mi ci käth ɛmɛ cɛ ben ɛn walɛ ciɛ te run kärɔ yɛn gaat Nyɛbiɛl. Jɛn ca kuɔth ni yɛ gatdun kɛl mëë jɛn ɛ tëër ɛŋä ko̱r. Ca kuɔth ni yɛ ɛ gatdun kɛl mëë jɛn ɛ tëër ɛŋä ko̱r. The same gatdun nɛ dan ɛ waŋ cieŋkun wal mäc. A jɛn gatdun ɛ jiö yɛ today ɛn ɣöö yɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. The same gatdun ɛ dan ɛ näk dɔɔŋkun. A jɛn gatdun ɛ lar jɛ bän täämɛ ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. Nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ kiɛɛr kɛnɛ nɛy ti kɔn in te raar in täämɛ. Kɛn kɛ kɛl. Kɛ yɛn nɛy ti ca joc kɛɛl mëëdan gua̱thni kun diaal. Mi ci Akobo cɛ wä kän ka̱n ɛ cua̱th cɛ kän kɛ wä jɛn ci ji̱ wec kiɛɛr bɛɛr in bä rɔ kam nhial wä yɛ riet ɛmɛ wi̱i̱dun nɔmɔ wä riet dääkä. Kä kän yɛn the same people tëë kɔn tëë wä yɛn bɛɛr in bä rɔ cuɔth nhial mëë pen wä ba wä Akobo ba cua̱th ɛ wä ca yɛ juɔc kui̱ bunyä cia rɔ ba dɔɔr. Mëë ci na ben kä jɛn puɔ̱nydɛ ci riet ben kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn cikɛ dual kɔ ba Akobo ba cua̱th kɔ lar kɛ ji̱ wä mi wa Akobo wa cua̱th bɛ jɔɔy wä jɛn ɛ duŋ kɛ biɛlɛ kä bɛ jɔɔy wä ɛ thok duëël ɛ min lɛ rɔɔdɛ. Cua lat kɛ wä dee kɔ ba Riek Gai kulɛ moc kɛ gua̱a̱th bɛ thun yɛ. Ɛ pɛl kä wur jäŋä mi luni wä jɛn ci cikɛ yɛn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar. Yɛn i̱ dee kɔn i̱ liŋ yɛn i̱ cäŋ kä dieth ko̱r jɛ ba la lɔcdun. Cikɛ yɛn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar ciɛ pɛl kä jiɛ wec kiɛɛt ca mal wä ca mal wä nhɔɔkɛn. Gat nya lɛw bi li̱w ni ɛmɛ kuɛ wä ko̱r kɛ yɛ mëëdan ɛ jälɛ kɛɛl kɛ yɛ a ram kɛl mi la amni. Ciɛ raandun ni mɛ käm yɛn ɛ bi ciɛ raandun. Mi luni ɣöö jɛn mɛ cɛ ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ jɛn bɛ na kulɛ nyök kɛ nööŋ kä yɛ kä bi kuäärɛ te thi̱n kä bi kuäärɛ ni thi̱n ŋän Riek Gai. Cuɛ mal thanyɛ jɛn ɛ pen ɣöö ba dhɔr ba cua̱th kɛ ɣöö jɛn bi kuäärɛ lät. Mi nuni wä jɛn mi cia wä guic yɛ rɛydɛ. A yɛ ca dääk kɛ jɛ kä bia lar ɣöö dɔ̱ŋ i̱ pɛl kä ni ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet bä raar thokdun te lar yɛn ɛ ɣöö kɔn. Mëëdan nɛ ca ŋa̱c ca dhɔra ca cua cu ji̱ wec kiɛɛr cua bɛ̈r kiɛn ɣä cuɔ̱ŋ nhial cukɛ wa ji̱ malä. Te mëë ci dhɔr yɛn cɛ kään ɛ dhɔr nan ci kään ɛ dhɔrun. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi cäŋ cia tɔ̱t in kiɛɛr wal tɔ̱t dee raan moc kɛ pan nɔm mi cɛ kɔk kɛ ɣöö ji̱ raan a köpɛ. Mun ni ɣöö mi tëëkɛ gaat a köp ri köp kɛ pan nɔɔm ni ji̱ ram kɛrɛ idiɛn. Mi ci dhɔr ɛmɔ cɛ kään, cɛ kään kɛ yɛ yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë go̱rkɛ ji̱n yɛn a gar guur tekɛ dhɔr wi̱i̱ kiɛɛrä. Cɛ kään kɛ yɛ kään ɛ kɛ gar Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ la kua̱r kä Junub. An kään ɛ bä kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn in gui̱i̱. Kɔ ca jɛ go̱r ba duɔ̱ɔ̱r ɛ a tin ɛ jɔc. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ näk yɛ. Mëë waŋ a Akobo West kɛ a yiɛni, no, cikɛ a yiɛni. Ma buth in tëë kɔn tëë ca käp kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t di. Nɛy tëë kɔn the same people tëë ca bä näk kɛn. Kɛ nɛy tëë kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ca wee näk kɛ yɛn. Ɛ cia liŋ thok gat i̱ Nyalɛw bi li̱ew. Ca wee ci wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac cɛ ma buth in tëë kɔn tëë cɛ käp dhɔr mi cɔal kɛ Pajut i̱ cɛ kɛ näk. Ruac mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn ɛ kɛ yɛ do̱p go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö di ba yɛ da̱a̱k kɛ ɣöö ɛ plan mɛ ca rial kä. Mëë cikɛ ben wi̱i̱ kä ca yɛ ji̱ cia rɔ bar kɛ ɣöö ni mëë cia ŋa̱c in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ben kɛ ria̱a̱k ti di̱t kä cia thil buɔ̱m cia rɔ̱dun gɛy dup. Mëë ca yɛ ji̱ thil ɛ yɛ ca ma bunykiɛn bɛ ji̱. Ca kɛ näk kɛn. Kɛ käth kɛ ɣöö ba kɔn wee ci kum a i̱ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë cɛ käp i̱ cɛ kɛ näk. Kɛ guer kɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ blindfold kɛn kɛ ɣöö lar kä jɛ. Ca lar kɛ jɔc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö kum a i̱ ɣöö jɔc ɛ ɣöö jɛn kum i̱ ca kɛ Jinub Sudan mi nhɔak kɛ ji̱ kɛ. Nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan mi tɛk kɛ raan kä nɛy diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ mi nhɔk, kumɛ mi nhɔak kɛ kumɛ ɛ party a i̱ ɣöö. Kɔ a i̱ ɣöö cɛ na cɛ kɛ näk käth ɛmɔ camɛ lɔc ji̱ a ji̱. Kɔ kɛn näk ɛ ca näk na kɛn kɛ 2013 ɛ record. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti guɛy kɛ naath ɛ kɛn min cikɛ kulɛ moc kɛ buaar ɛn täämɛ kä cikɛ nyuɔ̱th. Mun ni ɣöö ruac mi cikɛ kɔn ɛ jɛ ri̱th ɔn ɛ wa näk ni ma buth in tëë kɔn ɛ ca käp ɛ kɛn. Cua kɛ näk kɛn kä cua lar i̱ näk kɛ Bol Cuɔl ya kua jɛ ri̱th ɔn ɛ cua kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Pila ɣöö go̱r kɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ɛ Walgak ba yi̱ŋ cua̱th kɛ ɣöö ba yɛ da̱a̱k. Bi nɛ mɛ bɛ ben. Ŋän mi kua̱c yɛ thiec tämɛ yɛn dieth diaal kɔn ku ruac dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ci Akobo West. Ti lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y ɛ dan ɛ waŋ cieŋkun. A jɛn the same Riɛk Ga̱a̱y ɛ mɛ mi lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ kɛ walɛ. Mi cia wä guic yɛn ɛ tämɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul ɛ ŋa̱diɛn gɔaa. Gɔaa ni wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul. Gɔaa ni wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul kɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Kä mi lar ɛ jɛn Riɛk Ga̱a̱y bɛ gua̱a̱th ɛ bɛ ji̱ kä Akobo West. Kɛ ɣöö ci Akobo East i̱ cɛ kään ca juɔc raar thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ tëë kɔn thi̱n. Jɛn ɛ cap li̱eth mi go̱rkɛ ni jɛ wä jɛn bi dhɔrun bɛ dɔŋ piny amäni cäŋ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo go̱rkɛ ni jɛ bia ti li̱th amäni cäŋ kɛl yɛn liaŋ a jɛ a gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Cuarɛ dhɔr jakä wä jɛn bɛ la fiel köör. Yɛn gua̱a̱r diaal kɔn i̱ guic yɛn ɛ cuarɛ cieŋ jakä wä jɛn bɛ la fiel köör. Kä ben diɛn ɛ käth warɛgak kä mi nɛn ɛ kia dɛy kɛ ɣöö jɛn cä yɛn nɛn ruac yɛn kɛ warɛgak ca gɔ̱r a pal. Ruac yɛn lat kɛ pal kɛnɛ jɔw nɛn ruac yɛn thi̱n tekɛ kɛ dääk. Pal ɛ politician. Ciɛ ran dhɔaar mi ciɛ kɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul ram mi nɛn ɛ ku dieel kɛ yɛ kä guiy tëkdun ɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul cam kɔac. An ɛ jɛn kuc wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul go̱o̱r kä bɛ la̱r yɛ. Ɛ ɣöö ci luäk bä ben kɛ tëët wurɛ mi cɔal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɔ ti diaal ɛ kɔn kɛ ka̱a̱c ti da̱a̱k kɛn yɛ kɛ kɛ. Mi wä wä tuɔɔk wä yɛn bia nyuur la caap kɛ wä ca tim yɛ mi nan ɣöö Walgak payam tëëkɛ lueek gua̱ndɔɔŋnikun ti a thi̱n. Ti nyuur an thi̱n a jɛn panɔmdɛ thilɛ panɔmdɛ diɛn. Thilɛ ji̱ panɔm kä yiëë diet, thilɛ ji̱ panɔm lonyni, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cɔal kɛ Wun Kuël, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cɔal kɛ Wec Wäl. A wäl rɛy dho̱r diaal kɔn cieŋ jɛn thi̱n. Amäni bua̱a̱ni. A jɛn panɔmdu mi nan mi jɛn panɔmdu bi nyuur la cap kä Walgak. Mi wi̱i̱ nyuur la cap mi nyuur thok luaadɛ ciɛ nyuur wi̱i̱ panɔmdɛ mi ca cua̱ wal mɛy. Ba duɔ̱p nan bi nyuur kɛ ji̱ ba ŋa̱c kä ram biɛ ŋa̱c. Ɛ kuääru mɛn ku la raan county kä du mɛn käp ji̱. Wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul ɛ politician mi ca nööŋ la kuäär ca ɛ jɛn ram nan di thiec di rɔ thiec kä jɛ. Kä jɛ ram ruac kɛ dey mi cɔal kɛ dey kumɛ ɛ IO. Bɛ kumɛ IO jiök gua̱a̱ mɔ cu wee thi̱n te nɛɛ kɛ tekɛ thi̱n cɛ bi wä thi̱n. Bi thil i̱ kumɛ a ji̱ ko̱ thil ɛ liŋ kɛ jɛ ko̱ jɛn tëë ko̱r kɛ jɛ ko̱ raan IO. Mi ji̱ raan party mi cɔal i̱ wä tɛkɛ party mi ti thi̱n. A cia ku mɛni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱y i̱ jɛn kuäärun kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew. Cikɛ min ka̱a̱ŋ kä yɛ i̱ ba headquarter ba nööŋ cäŋ. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ ɛ mi naan. Kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn ca kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ca bi nhɔk. A ɣän i̱ yɛn a ruacɛ la caap. Gua̱a̱ri ruacɛ la caap. Ruacɛ lat kɛ pal kɛnɛ ruacɛ mɛ lat yɛn ɛmɛ tekɛ kɛ dääk. Pal a ram kɛɛl mi cɔal kɛ a raan politic. Mi te kä high table mi kula duŋ a i̱ ɣöö di̱i̱t ɛn nhial. A ci ma ram ɛnɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ information derɛ thop nɛy ti kɔn ɛ kual a cɔl i̱ ji̱ kui̱ cam wa̱a̱ ti no̱o̱ŋ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ kɛn la thop kɛ report tɔ ɣöö ti nɛy kɛ nɛɛkɔ ti a gua̱a̱ mɛn ti cuc. Ni ɣöö bi kuän bɛ pɛn gua̱a̱ pɛn ɛ thi̱n ɛ tekɛ tet thi̱n. Mun ni ɣöö mi wär lia̱a̱ wä ben run mi bikɛ bɛl cɛ dee gɔaa. Ca jiön ni jɛ cu kuän naŋ. Jiök kɔn ni jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ jɔɔc ɣöö pi̱el köör kɛ ɣöö yɛn lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ riɛk ga̱a̱c. Kä yɛn tɔn kɛ yɛn caap guɛy kɛ yɛ kɛ yɛn caap jɔw rɛc kɛ yɛ yɛn kɛ yɛn caap. Kɛ yɛn caap lo̱c ni yɛn wäthni pa̱n nɔaamnikun. Kɛ yɛn caap ti lo̱c ni yɛn wäthni pa̱n nɔaamnikun liɛŋɛ jɛ gɔ̱a̱r rɛy ɛmɛ cuarɛ jɛ duëë ji̱th. Thilɛ yɛ lak la̱a̱k kɛ ŋa kɛnɛ ŋa kɛ yɛn caap ti wä ni yɛn wäthni pa̱n nɔaamnikun. Ca dhɔrun ca cuath cia ben wä yɛn wäthni pa̱n nɔaamnikun. Ɛ ɣöö ŋu bia cam wi̱i̱ yual wun ŋäc jɛ ɛŋu cia ruac kɛ kuäärun ɔ. Ruacɛ kɛ wi̱i̱ yual. Mi wiaa ruac kɛ wi̱i̱ yual lul. Ba yɛ no̱o̱ŋ kuändun. Riɛk ga̱a̱c pɛlɛ ni yɛ thilɛ kuän ba no̱o̱ŋ yɛ kɛnɛ tɛni. Ɛ jɛn ɛ kualɛ cuɔ̱n dhɔr mëëdan ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wee mi wä yɛn ɛ luny jɛ wee i̱ jɔm ba yɛ bä luɔ̱ŋ kɛ dääkni. Go̱n wä bia ram ma nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ ma bo̱o̱r. An ɛn ɛmɔ lia̱a̱. So ŋän la̱r ni yɛ lär ɛ ɣöö jɛ wä nan ruac kɛ yɛ. Ŋän kɛ li̱eŋ nan cɛ li̱eŋ ni jɛ. Ciɛ kɛ min ruac yɛn cia la̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛŋu derɛ kään ci naath cikɛ nyuurä. Ma dee na nyuur dee derɛ la wä thok kärɔa riet dee tɔ̱ kärɔ̱diɛn cɛ liɛŋ a gɔaa kä mi lat yɛn. Ɣɔn mi cɛ kua̱c jɛn ɛmɛ mi rɛ nyuur la ca wal ga̱a̱. Cuarɛ lɛ ruac kɛ yɛn ɛ wurɛ mi cɔal kɛ kuëë Nyalɛw cuarɛ del kuëë Nyalɛw. Nyuurɛ la ca wal ga̱a̱ ba yɛ guiy la ca wal ga̱a̱ ŋu yɛ ruac ca wal ga̱a̱ thil ram mi go̱r ko̱run. A jɛn ɛn yɛn ɛ mɛ ku kɔn gua̱a̱mɛ lɛ cɔmɛ te mɛ pen a lia̱a̱mɛ pen a ko̱r ciɛ thil kä wä jɛn thil ɛmɛ thil ɛ kɛn dee ni ka thi̱n. Dee ya iwä kɛ liw ja̱ rɛy lɔkä. Mi kui̱ yɛn ɛ dee kɛ liw ja̱ rɛy lɔkä wä rɛy lɔkä ko̱r. An min lo̱k kɛn ɣöö ba wal gak yɔ̱a̱n ma jɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛ yɛn caap ti juɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ jɔk gua̱a̱m mi ca dhɔr yɛn kä kɛn yɛn the same caap dee ca ni wal mɛy. Bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk yɛn i̱ ti cäŋ ni ni jɛn bä puɔ̱nydɛ ram ëëdan ɛ näk yɛ cäŋ cɛ yɛ ji̱n ëëdan derɛ yɛ thuk bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk. An lat ɛ kɔn lat yɛn kɛ a bia lar mi nan ɛ ɣöö i̱ pal ɛ dee kuoth wec jɛ pal thilɛ kuoth wec in bia jɛ. Ji̱ ma yɛ lar ɛn ɛmɛ pal thilɛ kuoth wec in bia jɛ. Ko ruac lat palɛ mi wä yɛn ɛ wä liŋ ɛ jɛn la käändun ɛ ka̱n kɛ ni yɛn tämɛ pal. Kään palɛ yɛ yɛn gua̱a̱r diaal ɛ kɔn ruac yɛn kua̱r bɔni diaal ɛ kɔn ruac. Thilɛ kuoth wec ji̱ ma mi bi pal jɛ. Cäŋ ni mi duŋ tiɛɛr ci do̱r bi tööl in pal kɛ ɣöö pal kuël ɛ jiön nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Ɛ ɣöö yɛn ɛ cuarɛ wëë kä dhun ko̱r kɛ ɣöö yɛn cia ko̱r ŋu. Lar ɛ kɔn lar yɛn kɛ cia ko̱r ŋu din. Mi lar yɛn ɛ i̱ ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl ɛ moc nɛy kɛ mäc. I̱ ciɛ ji̱n wur mi cɔal kɛ ŋa moc nɛy kɛ mäc bakɛ bi nyiɛɛk ji̱ a i̱ ɣöö ɛ ɣa̱c ɣööndiɛn ɛ jɛn ɣa̱c ɣöön la pal din. Ɣɔn mi ca kua̱ny jɛ ɛn ɛmɔ mi ca yɛ ka̱m gua̱a̱ bäär ɛmɛ jiök ɛ yiëë ca̱rä thi̱n kä ciɛ jɛ go̱r. Ba ŋu lɛl. Ca nɛy ti la a duɔ̱ɔ̱c ca kɛ bä ba̱ny jɔw. Ruacɛ kɛ thok kɛl kɛ yɛn mɛn an ruac yɛn te yɛn kɛ lo̱c gööli. Ruacɛ kɛ thok kɛl kä pɛlɛ tekɛ yɛ mɔ nɛn kä jɛ. Mi nɛn ɣöö nɛn kä jɛ. Lar ni yɛ lär ɣöö thil ram mi go̱o̱r jɛ bia li̱w ɛ nyɔk. Thil ram mi go̱o̱r jɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö yɛn bia li̱w ɛ nyɔk yɛn nɛy ti kɔn. An bia lia̱a̱dun bia nööŋ yɛn. Cuarɛ lia̱a̱ nööŋ. Yɛn ɛ tëë ca thuk wal mec kä ca tëëkun ca kä waŋ cuarɛ lia̱a̱ nööŋ. Gatdun i̱ pal mac dɛɛŋ. Nhɔk ɛ tëkdun ɛ jɛn ɛ kuɔl ɛ jäl ɛ dɔɔr. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ ruac min jäl pal ɛn dɔɔr ɛ tëkdun. Pal mëëdan mi ciɛ nhɔk wä bɛ nyuur ɛ la mi̱i̱th dee rɔɔdɛ ma riɛk ga̱a̱c. Ɛ riɛk ga̱a̱c ɛmɛ jɛn ram ɛ kui̱ ilɛ lo̱k. Pal bäny ɛn latdɛ piny. Pal gat ka cuc kɛɛl näk kɛ yɛn tämɛ yɛn ji̱ wal gaak. Pal gat kɛ ka cuc kɛɛl kɛ yɛn bäny ɛn latdɛ piny. Ɛmɛ kuɛl ɛ guiy i̱ bar ni rɔɔdɛ i̱ ca ko̱ tɛkɛ latkun lat yɛn kɛ tɛkɛ gat kɛl mi ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ wuni ti wäth diaal kä nuääri ca kɛ yɛn. Ji̱n buɔc i̱ cu rɔɔdu bar. Ri̱th ɔ nɛ bal pa̱a̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ tëkdun ɛ gör tëkädun kɛ ɣöö mi tekɛn diaal rɛy ɛn täämɛ. Tɛ jɔc tɛ cikɛ dee jɔɔy. Mi kui̱ yɛn ɛ mi tekɛn diaal rɛy ɛ ca kɛ yɛn kɛn diaal kɛn i̱ tin kɔn ɛ kula nɛɛkun tin kula fight kɛ kui̱ tëkädun. Cikɛ dee jɔɔy ɛn täämɛ kä cɛ dee ma jɔɔy ɛ ɣöö yɛn ɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ni ɛ riɛm riɛm ni tɔɔrɛ ti ɛ ɣöö ci pal cɛ kulɛ tɛ̈raar. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ lar ɛ kɔn lat yɛn kä social media kɛn ɛ kɔn ɛ ba yɛn nääkɛn. Kä jɛn buɔthdun ɛmɛ naan. Ɛ jɛn buɔthdun ɛmɛ naan. Ram mi lam ɛ lar ɛ jɛ bi pal ɛ bi riɛk pal ɛ mi wee wä kään cɛ puɔ̱nyni jiäk ɛ ba gaat kɛ jiäk gaat pal ɛ kɔn thi̱n bi thil ɛ riɛk gat ɛ pal mi bi to̱l ji̱ ma ɛ liɛŋ ɛ jɛ agɔaa. Liɛŋ ɛ jɛ agɔaa. Mëë cɛ li̱w mëëdan ɛ Manawɛ. Dhɔrɛ ci to̱l ɛ Walgak. Mëë ci Manawɛ mëë cɛ li̱w. Dhɔrɛ ci to̱l ɛ Walgak. Kä ruac lat yɛn ɛmɛ nan ciek ɛmɔŋ in kɔn i̱ ti nɛy kɛ naath ti yɛn kɛ naath. La gɔaa ni cieŋ mi ŋäc ji̱ kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn ji̱ cieŋ ɛmɔ bikɛ wä rɛy naath kärun bikɛ wä jɔɔc. Kä nɛ kun kɔn jɔɔc kɛn gaat kun kɔn ci wä duel gɔ̱rä. Ci bi jɔɔc ni yɛn i̱ kɔn tekɛ käri cäŋ. Yɛn ji̱ käri ca yɛ bi näk kä wä ca yɛ bi näk bi yɛ gaŋ ram mi ciek kɛ pal. Mi wiaa thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ bia thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ köpɛ ba ɛn puɔ̱nynɛ Walgak puɔ̱nynɛ bɛ la fil köör. An a jɛn i̱ kual i̱ jiön i̱ yieen tämɛ wä nɛmɛ a ci tuɔɔk. Kä a yɛ ca cuɛ cie mɔɔrikun. Thilɛ yɛ riɛk, thilɛ mac riɛk kɛnɛ jiɔak. Gua̱thnikiɛn diaal ni kä nyaak amäni ni yual thilɛ yɛ riɛk kɛ jɛ kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn te raar kɛɛl kɛ yɛ ciek ɛmɛ te dhɔr mi cɔal kɛ Taŋ Nyaŋ ca cua̱th. A dhɔr cie yual a Taŋ Nyaŋ. Dhɔr cie nyääŋ cɔal kɛ Padɔɔc ca cua̱th. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ tëë ni ca cua bäŋ kui̱ mi kui̱ yiëër. Run wä dääk nɔmɔ a kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. A ram mi nan kuɛl a guiy in te mɛ la wä jɛ ram mi gɔaa kɛ yɛ a jɛ ram mi jiäŋ däk dhɔran. An cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Gaat ma nyɛ biɛl cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Riet kɔn lat yɛn kɛ kɛ go̱n yɛn a biarɛ ma rɛydiɛn. Kɛ go̱n yanä kɛɛl kɛ yɛ. Ma rɔŋ kä ma gat di nɛy gɛɛkä. Mäni yɛn bä rɔŋ a jɛ. Puɔ̱ny dhɔr nan cɔal a Akobo West. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ wee yɛn nɛy ti kɔn la kuay kɛ bia li̱w. Yɛn kua̱r buɔ̱ŋ diaal kɔn ruac luɔyɛ nyuur. An merɛ guiy bɛ mi go̱o̱r yɛn jɛ wee yɛn bɛ tɛm bia cam luɔyɛ kä kuäärun kɔ yɛn cia te ba. Te yɛn kɛ kuäär. Kuäärun wi̱i̱ yual yul jathin. Kuän nan ca naŋ kä Akobo. Mi ca naŋ kä West, kä East. Ŋot is still bɛ yɛ cop. Ŋot is still bɛ yɛ cop. Ma pen kuän wä bɛ cop ɔn täämɛ. A jɛ riɛk nan te yɛn thi̱n. Cuarɛ te kä rɛɛw. Cuarɛ te kä rɛɛw. Gat Nyalɛw bi li̱w mëëdan ɛ nöŋ kä jɛ Riɛk Ga̱a̱y. Gat Nyalɛw mi cuŋni jɛn kɛ bi̱i̱. Ciɛ wuɔc ni gat mi cɔal kɛ gat Akobo ɛn ɛ ciɛ gat Akobo West. Yɛn tɔ diaal kulɛ ruac tɔ. Bi wuɔc na kä reality. Riɛk Ga̱a̱y ɛn tämɛ känɛ dhɔrun känɛ dä. Puɔ̱ny nyaŋ tut jiääk gat ŋa. Dhɔriɛn tɛɛra. Bi lun ɣöö jɛn raandun yɛn ji̱ West. Mëë ca Puɔ̱ny Nyaŋ ca wee kɛ Gat Nyalɛw bi li̱w mi ci dee mɛ rɔ kuäär kä Akobo. Kɛ däk dhɔaar. Cu yɛn diaal kuul. Cuarɛ nyuur. Ca wee mi ca no̱o̱ŋ Gat Nyalɛw mɛ. Kä jɛn bɛ kɛ ciöt a i̱ ɣöö a nyuur. Gat Nyalɛw cɛ da̱k kuäär kä Akobo dee kɛ gaat guɔ̱nyni dee la kuäär kɛ la tutä. Mëë päl yɛn Gat Nyalɛw wä ba kuäär ciɛ lo̱k kɛ wä bi Akobo da̱k. Ɛ lo̱k kɛ wä bi Akobo bɛ da̱k. An ruacɛ kɛ yɛn caap tëë kɔn ɛ tëë wuɔrä ɣöö cuarɛ wuɔr jakä wä bɛ lɔth. Kä nɛy ti kulɛ ruac kɔn run ti tämɛ kɛ nɛy ti ka̱n kɛ ni yɛ kɛn nyuɔrɛ. Yɛn kua̱r buɔ̱n ti kɔn ti cäŋ nyuɔrɛ. Mɛrɛ nyuurän. An ruacɛ kɛ piny kuɛ ruac social media kuɛ päl. Nɛy ti diaal kɔn la naŋ kɛ yɛ kɛn ba yɛ la kä live kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni rɔɔdiɛn yio̱o̱kiɛn. Kɛ kuäärikiɛn kualɛ ni campaign ni kɛn ba kɛ kulɛ nɛn Riɛk Ga̱a̱y bi Riɛk Ga̱a̱y video kulɛ kam Salva Kiir Mayardit an thilɛ mi cop kä yɛ. Yɛn dee yɛ lia̱a̱dun pi̱eth ni yɛn. Ciɛ lia̱a̱dun ca dee pi̱eth ni yɛn. Thilɛ kuän bi ben mi ba ka̱m yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. An thilɛ wal ti ba no̱o̱ŋ yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kuɛ lɛ lar yɛn ɛ riet mɔ lar jɛ te riwdun ɛ Kiir. Mëë duɔl yɛn ɛ kä Akobo. Mëë jiök yɛ luɔc cieŋ ba nyinkun ba kɔn nuɔ̱ŋ gua̱a̱ bär mɛ tämɛ nhial lɔn cɛ dɛm. Dee nhial yɛ jiec ca yɛ moc kɛ tɛn ni mɛ kɛ yɛn ni tɔt wi̱i̱ pan nuam ni kun. Ka ni kɛ kɛn tɛn ni. Jɔa ni duel wal kä Akobo West. Mi ciɛ ku jiɛ lät jɛ mëëdan lät yɛ ku jiɛ yɛn ɣä mi ciɛ kuanɛ kä kuɛ nyuur. A luɔc jɛ wa wa la̱t kɛ wä kumɛ mi cɛ duɔl yar la lät jɛ. Mi kɛ kum mi cum derɛ kɔn jɔl kɛ mi lät jɛ mi ciɛ ku la̱t derɛ ku lɛ ben ciɛ ni kun. Mi cieŋ cɛ duel kun diaal tɛ kɔn ɛ cua̱th ni lony ni ɛ wänä kä Padɔɔy ɛ wänä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä mi cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lätni derɛ tem buɔ̱m buɔ̱m ni ciek kɛ duel walɛ cɛ cua̱th. Derɛ ɛ la̱t. Derɛ gua̱th kumɛ diaal ɛ kɔn ɛ nyuur kumɛ thi̱n derɛ kɛ la̱t. Muktäb diaal tɛ kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Mi cɛ kɛ la̱t derɛ yɛ jiök biakä. Duel gɔ̱rä diaal tɛ kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Ɛn gua̱a̱ mi tekɛ gua̱a̱ kum derɛ la derɛ yɛ moc kɛ pi̱w. Ma thuri kun dee kɔn dee ca to̱l dee kä nyɔk yiëth kä piny. Mi nyuuth jɛ wä ci kumɛ ŋu lɛl ca ma ley lar. Dee yɛn cop inyuur tämɛ la caap ti ca yɛ lar ma ley cäŋ ca yɛ näk. Dee yɛn a ŋa̱c wä kumɛ la näk nɛ kä bɛ luny kä kɛ. Tɛ rɔ̱ cɛ kɛ lät kä yɛ Riɛk Ga̱a̱c in tämɛ. Kɛnɛ kä lät kä yɛ yɛn ji̱ West Akobo. Cuarɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West cuarɛ jakä Piɛl Kuur. Nhɔk nɛy tëkdun. Kä thilɛ yɛ tɛr kɛ gan muɔrkun kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr yɛ ca cuec nɛɛkun. A yɛ ca cuec nɛɛkun bia kul wä tekɛ tɛr kärɔ yɛn ciɛ nyɛ biɛl dinä bia rɔ wä näk kärɔ. Ɛ kay. Thilɛ headquarter mi ba nöŋ kä Akobo mi ba bä la̱t. Mëë ca ɣöth headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl kɛ thok Riɛk Ga̱a̱c cɛ ŋɛɛdan. Mëë cɛ ɣöth gua̱a̱ cɛ ɣöth thi̱n ciɛ mari cɛ täthin. Cäŋ ni mëë ca kuɔn nä ca kuɔn dä Nyirɔl mɛn a duel walɛ mi di̱i̱t duel walɛ ca lɛ pä kɔn ni walɛ mëë ku gaat kɔn lɛ tëë kɔn lɔw diaal. Mëë wa dä ma bo̱r dhɔl kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c. Ci gat lɔkä jɛ dee cäpɛ mëë ca cäpɛ kɛn ko dhɔr nan cɔal kɛ Nyirɔl. A jɛn tëkdan kɔn lɔw diaal. Kap kä raan kä gal ro̱l ciɛnda ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Kap kä raan kä gal ro̱l muɔr. Ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Cäŋ ci pɛn lap ciek ji̱i̱dɛ. La wärkɛ jɛ kä ba naŋ kä Nyirɔl. An bɛ wä tëk. Cäŋ ci thilɛ gat riɛm ba wurä kä ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Cäŋ ɛ ram mi go̱o̱ri ret. Ɛ teni jɛn kɛ Zaida ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Ɛn tämɛ mi ca däŋ duel walɛ daan banɛ jɛ nyɔk ŋal banɛ jɛ ŋal nyɔk kɛ jek. Kä duŋ mi kɛ gaat ti la gaat kɔn kɛn diaal ni ti tɔ̱ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c ku kɔn tän kɛ tëkdan kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl cäŋ ɛ pan ci raan dee käm rɛk kä bɛ nyuur thi̱n. Dee raan käm rɛk kä bɛ nyuur thi̱n cua tɔ̱ lät kä kɔn ɛ gaat kɔn la gaat lɔkä. Today dee yɛn ɛ bɛ lar ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ nɛɛkun guur yɛn ɛ kä kɛ nɛy ti. Aŋaatdiɛn kä kän gaari mi ci ku ben kɛ gɔɔydun. Bɛ dee rɔ kulɛ wä guic kärɔ mɔ i̱ ɣöö lia̱a̱ tɛk kɛ yɛ. Kɔn tämɛ lia̱a̱ bia guic rɔ kärɔ. Laatdɛ kɔn lat yɛn kä social media ca yɛ da̱a̱k already. An ɛ ji̱n ca lɔc Riɛk Ga̱a̱c mi bi lia̱a̱dun continue forever bia li̱w ni ciaŋ. Bia ŋun bi yɛ ben benefit thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin ŋän mi nɛɛnɛ kä yɛ lɔ̱ŋ. Cia ga̱a̱c kɛ ɣöö yɛn cia thil ciëëni mat. Kɛ thil kä mi cam yɛn. But duŋ kuandun dee rialikä mɔ yɛn wanɛ ti gɔw. Dee rialikä kuandun. Dee cuɛl kuäni commissioner dun. Dee commissioner ciɛ mɛ ci ji̱ Nyirɔl cikɛ ben cäŋ tɛmɛ ba kuän yɛn ba nööŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ humanitarian guiy ni nɛy ti kɔn la caap nɛy ti kɔn nyuur kɛɛl kɛ caap kɛ in luäkɛ. Cɛ kuän dee mɛ ŋun kɛ tëë Riɛk Ga̱a̱c kä Riɛk Ga̱a̱c jɛ ram nan kulɛ te kɛɛl kɛ mec di di̱t. Mi näk na ciɛ dee mɛ ŋun ciɛ maari yɛn caap ti kɔn te piny. Liɛŋɛ ja̱a̱k gɔaa. Mi liɛŋ kɛ wi̱i̱ yuaal ca wi̱i̱ yuaal juɔc kɛɛl kɛ caap cia rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ni. Mëë cia rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ca ŋa̱c wä jɛ ram mi nhɔakɛ kɛ caap. Ca investigation ca la̱t liɛŋɛ jɛ gɔaa mëëdan ci na wä ni kä Tiɛɛk Guɔl. Ɛn ka wa̱a̱ mëë wëë kä Tiɛɛk Guɔl wɛl ni investigation. Cɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ ci ma wä liŋä kɛ ji̱thɛ. Cɛ ŋa̱c ɣöö wä wä kuäärä mɛ ŋä gula jɛn kuäärä nhɔakɛ kɛ caap. Kɛ ɣöö cap la wurɛ kɛɛl kɛ ram mi nhɔk jɛ mi gaŋ jɛ. Ca ŋa̱c kumɛ ŋa̱c ɣöö jɛn kumɛ gaŋ naan tämɛ luäk bɛ kɛ tëëda i̱ ɣöö. Bia kuän kulɛ jenikä. Bia kuän bia jenikä. Ji̱ humanitarian dee kɔn in gakɛ kɛ nɛy ti kɔn in kua puc ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c ti la la̱a̱t. Kä kɛn kɔn in jiök kɛ cuarɛ ni wä kä Walgak yɛt kɛ Walgak cia ko̱r ŋuɔ̱thin. An bi na yi̱ŋ nyieen. Cikɛ ji̱ kua̱n thilɛ kuän mi dee mec nɔŋ Riɛk Ga̱a̱c ɛ kac. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c ŋa̱ckɛ jɛ tëë kui̱ nɛn tëë mec tëë di̱t tëë kɔn ɛ nak kɛ yɛ kɛ. Ɛ yɛn cikɛ nɛn. Ram mi luäk yɛ ram mi bo̱o̱r. Kä ram mi nɛn ram mi te ram mi thilɛ ram mi te pinydɛ. Ram mi cuŋ kɛ human right nɛn ni diaal. Luäk ni can diaal ɛn ram mi can mi ca ŋa̱r ŋa̱r jɛ ram mi luäk ɛ. Luäk ni ji̱. Ji̱ ram mi kual ɔ bɛ lɔk gɔn tämɛ Riɛk Ga̱a̱c. Luäk ni ji̱. An bɛ yi̱ŋ ben kɛ tëët kua̱r cɛ bä ben kɛ tëët kua̱r bɔwni. Mi cɔɔl yɛn a kɛ ciön an cɛ yɛ dee mɛ liŋ. Bɛ liŋ ni ram mi ciek kɛ wi̱i̱ yual wul ala commissioner dun. Gat nyandɛ a bi liŋ wä ben bä bi jɔɔc ni lec kɛ bɛ ruac kɛ ruacdɛ mi na la kɔn jɛ ni kɛ kä Akobo West. Thim bɛ no̱o̱ŋ yɛ ba liŋ ni a thil pɛ bi thil pɛ jiɔn ni a ŋɔth a kɛ li̱w. Ko̱ŋ ɣöö bi tekɛ caap bi li̱w kɛ buɔth ɛ bi ni pi diɛn thil pɛ nhɔk ni jɛ. Nhɔk ni jɛ go̱r ɣöö bia ca̱r thilɛ kuän bia cɔl kɛ ciötdɛ nan. Ko concern dun kɛɛliw mi ca nɛn kä ruac ruac kɛ yɛ kuɛ concern kɛ kuän mi bia bä cam kam gaat. An a cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin cuarɛ kuäär tɛm jɔɔdun i̱ bia kulɛ bä ciöt thilɛ UN bi ɛ liŋ. Ba yɛ liŋ kä warɛgak mi ca pi̱m luäk la bɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn kuɛl nɛnɛ kɔn tämɛ nak kɛ nuääri. Kä bɛl kɛn Riek Machar ɛ ɣöö kä Riek Machar känɛ mäc thany. Duŋ mi ci Riek Machar mäc thany ciek kɛ Salva canɛ dee li̱w. Ciɛ jɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn i̱ ben kɛ kuän mi thilɛ ɣöö yɛn i̱ ciaar amat kuäärun. Ca yɛ bi luäk kɛ kua̱r buɔ̱ŋni ba yɛ luäk kɛ kuäär ku yɛ lɛ käp yɛn diaal. An ciɛ gat Nyalɛw. Akop weth ca göl däär. Kä mɛ pal kɛ jɛ ɣöö nɛn kɛ ni yɛn cap thi̱n. Duŋ mi te rɛydun kɛ ram kɛl mi ciek ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl ciɛŋ ɛ pan cia dee ŋuɔ̱t gua̱nan. Cä rieth wä cia dee ŋuɔ̱t thi̱n. Mi ku yɛn ɛ lɛ go̱r in täämɛ lar yɛn ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ. I̱ tɛɛkɛ cieŋ a kɛnɛ cieŋ a cie min pɛn riɛk wi̱i̱ cieŋ pa duay. Pɛn riɛk kä pa duay i̱ wa pa duay i̱ jɛ rɛɛ buɔl. Ci kulɛ ben ɛ ŋa̱c ji̱ ram ɔn tämɛ. Ɛ ji̱n ŋa̱. Mi la ruacdɛ ga̱a̱c kɛ yɛ kɛ telephone ciɛ marä ka̱ŋ kɛ ni yɛn ɛ ga̱a̱c däär ni dhɔl. Jɛn kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa puc in ɣöö ba lar tɛkɛ kui̱ kä köpɛ. Riet tɛ kɔn dee la riɛ ga̱a̱c kɛ. Kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba lar tɛkɛ kui̱ kä köpɛ. An cɛ bi tuɔɔk. Ci kɔn riɛ ga̱a̱c mi ci kɔn nä ca bi moc kɛ kui̱ kä köpɛ. Cɛ lɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö riɛ ca dap cä. Ilɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö ca dap cä. An cɛ la too late kɛ jɛ ŋa̱r ga̱a̱c ni riɛ. So ruac mɛ ba raar kɛ yɛ nɛy ti kɔn ɣöö ciɛ too late kɛ yɛ. Mɛ rɛ topic dun ciɛ nyɛ. Kä change topic dun go̱rɛ jɛ ruacɛ kɛ piny. A yɛ ca lɛ wä nyɔk kɛ mi wa yɛ use ɛ ma cec kɛnɛ nɛɛkɛ. Wa yɛ lath kä live. Mɔc nɛ mɛc ben ɛ bi nyin ji̱ IO. Ji̱ raan IO. Nyin ji̱ IO. Imagine ca dhɔru cual kɛ ciöt mi cual kɛ IO. Bi rɔ bi nyɔk mi nyin nyin a today 30 jiɛn. Ti 30 jiɛn, ti cuel 30 jiɛn. Mi kuɔ nyɛny kɛ nak kä ba IO juɔc kɛn ji̱ IO ba i̱ juɔcni. Bi Warap. Ciɛ bi wä Bor. Ba i̱ wä ni cuɔp di Bor ba i̱ wä nä. Nɛy tëë diaal tëë kɔn ëë ca rɔ bar kä Pajut. Mäni gaat diaal tëë kɔn ëë ca nöŋ rɛy lɔɔkä ti la gaat Bulɛ. Gaat Nuääri diaal tëë kɔn. Mi cikɛ cop kä mi cɔal kä Malual ɛ cɔ̱ɔ̱t ëë ca rɔ report thi̱n. Gua̱a̱th mi ca kä joc thi̱n la ka wa näk ɛ Puɔl Naŋ Nyɔk. Ciɛ kac rɛm lan i̱ yɛ thuɔ̱k. La ka wa näk ɛ Puɔl Naŋ. Ni ɛ nɛy ti kɔn i̱ ci wä ti liŋ yɛn ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ti ca la̱th thi̱n. Wä ɣɛɛ dan ɛ ca kɛ wä la̱th thi̱n ti jɛ i̱ kä wä ruɔ̱t ɛ a naŋ dɔɔr ɛ gat ko̱r kɛ luaak kɛnɛ da̱k kuëth. Ɛ ɣöö cikɛ wä IDPs ca kɛ cɔl i̱ refugees. Ka̱p kɛ kɛ ji̱ kuec cam wa duŋ i̱ thil i̱ ɣöö nɛ ciec ca kɛ nöö ja̱ŋ ɛ families kɔn tëë kɔn. Nɛy diaal tëë la gaat Nuääri ram mi ci ɛ ŋɔɔc kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱n tëë ca joc ɛ cɛ cop. Na̱kɛ jɛ. Jiɔkɛ jɛ ŋuɔ bar rɔɔdu mɔ kä ci ja̱a̱ŋ kiɛ rɔ bar kä yakɛ thiec. Ŋut ɛ ciɛ ni li̱ŋ. Jupɛ cɛ tiaar ci ji̱kɛ diaal nyuur yɛn ca liɛŋ jɛ. Ji̱kɛ diaal cikɛ nyuur. Kä Jupɛ mi nan thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r mi ca lɛ liɛŋkɛ. A wa tekɛ rɛy malä kɔ kɛn jɛ kɛ salary nikiɛn kä gaŋ kɛ kɛ Salva. Ni ɣöö li̱w naath cɛ kɛ tha̱a̱ŋ naath ti ca jɛ ŋäc jɛ kɛn tämɛ ɣöö li̱w naath. Ŋäcni tekä front line. Tëëkɛ ni la̱rkɛ ni business ni kɛn rɛy Jupɛ mi nani ɛ ɣöö guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn tämɛ ruac na ɣɔn ɛ la ga̱a̱ckɛ. An lɛl kɛ jɛ kɛ tet kɔ jɛn go̱rkɛ ni wä ba kɔn ba rut cɛ ni kɛn kɔn yut. Mi wa wä yut ba kɛ bɛ ŋuɔ̱t ciek kɛ det. La̱rkɛ jɛ kɛ tet. A ɣän yɛn ca wa Akobo West. A lia̱a̱ ca loc cäŋ. Buɔth cɛ yɛ ben namɔ wä yɛn wä lat kɛ lɛn mi lat kɛn jɛ nɛy diaal. Kumɛ tekɛ riɛk ga̱a̱c ɛ kumɛ ci pëël mi thilɛ bɛ lät kä kɔn thi̱n. Däk ni dhɔran. An cuarɛ gatdun. Cuarɛ guic kɛ waŋ mi jiääk. Riet ti kɔn i̱ cia lat yɛn ji̱ mac ti kɔn. Ŋuɔlɛ kɛ piny. Ŋuɔlɛ rɛy piny kɛ riet pal. Pal ji̱ wä ni nɛy ti kɔn kuɔk kɛ riɛk ga̱a̱c i̱ wiakɛ. Bia wä lätni kun i̱ luɔc ɛ lätni. Ti la ji̱ manazamat ti ci tɔ̱ ji̱ kua̱n. Ji̱ wä ni kɛ cuar ni wä wi̱i̱. Kä mi lar pa̱a̱r yet ɛmɛ kɛ ji̱ ciɛ wä ba yɛ nä. Go̱r ni wä bia ca̱r. Gaŋɛ ni yɛ pal, pal gaŋɛ ni yɛ. Pal tɛ gaŋdun. Duŋ mi thil wä ŋä gaatkun kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Köpɛ. Ca jɛ go̱r bia li̱w, ciɛ li̱w ni cäŋ i̱. Ciɛ cia li̱w ni cäŋ. Ciɛ cia li̱w ni cäŋ a lar ni yɛ thuɔ̱k. Ca ji̱ go̱r ɛ wä bia li̱w. Kɔ yɛn cia confuse kɛ riɛk. Ci jiääk cɛ di̱t rɛydun tɛk kɛ tha̱a̱ŋ kun ruacdan kui̱ mi latdɛ. Mi kuayɛ nɛn kui̱ a nyuur kɛ nyuur nan cikɛ jiath män a lɔcdɛ. Kɛ thilɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱y mi dee yɛn bɛɛr a bä cuɔ̱ŋ nhial thɛr jiɛɛn. Bikɔ kun diaal tɔ̱ raar a wal ram mi te yaŋ bi ya̱a̱n de li̱w kɛ nyieth. Bikɔ kun li̱w kɛ pi̱w. I̱ jɔm thilɛ ji̱ mac mi bi tekɛ yaŋ. Yɛn ji̱ ɣɔw tin di̱t tin te ni yɛn kɛ ɣɔk ji̱ mac te ni yɛn kɛ ɣɔk. Ca ŋu lɛl ɛnɔmɔ ci dhɔran ci tööl. Ɔ kulɛ yɛn ka rɔm gaatkun ca bikɛ li̱w ɛn tɔ̱ ni kɛ duŋ kɛ kɛn bikɛ tɔ̱ raar. Aŋa lät jɛ mɔ Riɛk Ga̱a̱y. Yɛn cia lɛ gɔr ɛ wee jɛn ɛ dee lɛ tuɔɔk bä wee dee yɛn wi̱i̱ yual lul dee lɛ wee kum a i̱ ɣöö dee lɛ kam commissioner. Duŋ a köpɛ. Bia bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gat nyaa lɛw bi li̱ew. Mi la dho̱o̱l mi kuec kɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ cieŋ cɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ bia bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ la ŋa̱t ɛ kä gaatkun ɛ thi̱n. Kuɛ gatdun kuɛ lɛ päl ɛ la diel wei. Ba yɛ bä nääk gat nyaa lɛw bi li̱w mi thilɛ cieŋ gua̱ndɛ bi li̱w kɛɛl kɛ yɛ. I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ Riɛk Ga̱a̱y mi pal yɛn ɛ. Ji̱ ma̱a̱. Go̱rɛ jɛ bia car. So ruacdä nɛmɛ wee kä yɛn di̱t diaal kɔn ɛ wee carɛ kɛ tëkdun mɔ yɛn ɛ wee go̱rɛ wee bi gaat tëk. Mi rɛ ruac kɛ kuäärɛ la kuäärun. An kuäärun ciɛ gat nyaa lɛw bi li̱w mɔ kuäärun a gat nyaa lɛw bi li̱w. Bia tekɛ yɔ̱c ɛn tɔ̱ni. Ba yɔ̱c. Ba yɔ̱c thilɛ duɔ̱m i̱ ben kɛ kuändun. Thilɛ kuän ba ŋun ɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛ ba cɛ bi tuɔɔk. Ca yɛ bi luäk. Kɔc di wä wiat run la kui̱ nɛn a luäk kɛ ji̱ kɛ. Lɔw diaal kɔn ba kɛ luäk kä ba kɛ luäk kɛ tëë da i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö rɔɔdɛ bar kɛɛl kɛ caap. Ca ɣa̱c ɣöö nɛn na wɛ caap. Mi wä ɣa̱c ɣöö wɛ warɛgakdɛ wɛ jɛ wä gɔ̱r. Ɛn ɣöö lua̱ŋ nɛy tɔ̱tɔ̱ te kä West bi kuändun pɛɛn. Ba ka̱m yɛ. Yɛn ji̱ thɔk jiääk diaal kɔn ruac kɛ duŋ pal ba luɔc ɛn ba luɔc again. Pal nan ci riop dee bi tur kä Ethiopia gat dee bi tur. Ci pal rɔɔdɛ bi nyɔl lia̱a̱ ciɛ ma nawɛ. Pal ci riɛp dee bi to̱o̱l kä ci riɛp gat dee bi to̱o̱l. Ram mi lam pal kɛ ɣöö lar pal ɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuɛ cam ɣɔaa cuar ni wä kä wal gak kɛ ɣöö ci riɛk ga̱a̱c yɛ wä la li̱th. Thim bi jiɛ. Ci pal bi kuɔ̱ny kä ca ben kä ci puɔ̱nydɛ bi li̱w. Ciɛ kɛ manawa. A jɛn an a bek kɛ ŋa̱ raar ɛn ɛmɔ wee ji̱ ɣöö gua̱a̱r diaal kɔn ruac mi naan. Guɛyɛ cieŋ di̱t ni cieŋ kä yɛ. An thilɛ mɛ ba no̱ŋ yɛ Riɛk Ga̱a̱y lan yɛ thok thim ba no̱ŋ yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y thim ba no̱ŋ yɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn ti gui̱ gua̱a̱r mɔ Kuoth malä tekɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar. An kɔn nɛy tin di̱t ciɛ nɛy tin di̱t diaal ti la di̱t lɔɔkä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ruac. Canɛ bɛ tekɛ ni̱n cuɔp kɛ dhieec ciɛ ŋuan. A kän kɔn a liŋ ɛn ɣöö a ruac ɛ kuɔ̱k kɛ kɛmɛ kɛnɛ ti̱ti̱. Thilɛ mi ci jiääk thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Lɔw la näk ɛ ca näk ni kä wal mɛy ka̱n na mɛy näk ni lɔa. Ka̱n lɔw mɛy näk kɛ jɛ. Kä däk ca däk ni dho̱rkiɛn dhɔriɛn an ka̱n na mɛy däk. Thilɛ da̱k mi ci mɛ cop rɛy lɔɔkä mi naan. Ciɛ mari. Ni mɛ kun ŋä nyan dɔ̱ pa̱r rɛy lɔɔkä mi naan ni mɛ ku jɛ baba. Ka̱n amɛ liŋ cu jɛ bɛ cuɛ ben cuɛ dho̱r lɔɔkä ti kɔn cuɛ kɛ lɛl. Cuɛ kɛ cua̱r. Ka̱n amɛ liŋ. La nyieny na kä jɛn dɔɔr mi ɣɔk naŋ ba kɔ luɔc jɔw. Ka̱n rɛy lɔɔkä mi naan ka̱n amɛ lat kɛ lɛn mi naan. Cua rɛy lɔɔkä bɛ cua̱r kä ciɛ cua̱r wur jäŋä. Cua̱r a gat lɔɔkä. Ni Riɛk Ga̱a̱y kɔ. Cuɛth a gat lɔɔkä ni Mabuɔth Dhɔl. Cuɛth a gat lɔɔkä ni Wäl Nyääk. Cuɛth a gat lɔɔkä ni Gatkeek Töl Ciɛk. Kɛ kɛn nɛy tëë jäl door to door. Gat lɔɔkä tëë kɔn te kä waat ti te ker a duɔ̱ɔ̱r i̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ däk dhɔl mi cɔal kɛ Akobo West. Ɛ jɛn ɛ näk di̱t. A bä cieŋ juäth cuɔ̱n ɛn mɛn a ruackɛ. Yɛn kua̱r buɔ̱ŋ ti kɔn cikɛ kɛn yɛn kua̱r buɔ̱ŋ ti di̱t kun.